Panyarengan krama sajeroning ngawigunayang hak pilih banget kaaptiang, mangda prasida nes kawéntenan golput. Panyarengan krama dahat mabuat mangda pamargin pemilu sayuwakti prasida mamargi becik. Manut praktisi hukum Madé Priya Darsana, panyarengan krama sajeroning pamargin pemilu malarapan antuk ngawigunayang hak pilih, majanten dahat mabuat. Riantukan pidabdabé punika sané jagi mawasana majeng pamargin wangsa panegara, napi malih pemilu kala mangkin taler ngruruh presiden wakil presiden wiadin legislatif. Majeng ring wewidangan Bali, kawéntenan golput kaaptiang nedunang. Napi malih krama katureksain sayan éling indik mabuatnyané pendidikan politik. Yéning pemilu warsa sadurungnyané, kawéntenan golput kantos 89 persen. Pemilu ring galahé mangkin kaaptiang prasida nedunang, alitan ring 30 persen. Parindikan punika taler pinaka cihna panyarengan krama sajeroning ngwangun wangsa panegara Indonesia rika wekas. Dari beberapa kali pemilihan umum sejak reformasi ini kan tingkat golputnya cukup tinggi, antara 30 sampai 35 persen. Jadi mudah-mudahan semakin menurun karena tingkat apa, tingkat kesadaran masyarakat untuk menentukan pilihannya, karena dengan demikian mulai banyak yang sudah menentukan, sehingga dengan demikian tingkat golput ini semakin menurun. Mudah-mudahan masih, ya, masih ada lah, walaupun tidak bisa dikurangi, saya kira. Dia di antara, di bawah 30, sehingga dengan demikian arti pentingnya pilpres dan pemilu bagi seluruh masyarakat bangsa ini betul-betul sudah dirasakan cukup baik, sehingga dengan demikian menentukan pilihan-pilihan politiknya untuk apa, menempatkan calon anggota dewan dan presiden terutama ini semakin baik. Itu yang menjadi cikal bakal bagaimana kita akan turut serta memberikan kontribusi bagi pembangunan bangsa Indonesia ke depan jadi lebih baik. Madé Priya Darsana ngaptiang krama prasida ngawigunayang hak pilih sabecik-becikné. Saha sané pinih mabuat sapunapi prasida nyaga katreptian pamargin pesta demokrasi pemilu ring tanggal 17 April warsa 2019. Bayu di Bali TV.